Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм цӕттӕгӕнӕн центртӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр, Уӕлахизы боны агъоммӕ мадзӕлттӕ, цӕуыл ма ныхас кодтой аппаратон ӕмбырды. Ног регионтӕн гуманитарон ӕххуыс Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардийы дӕр аразынц ахӕм сӕрмагонд проект. Чи дзы архайы, радзурдзыстӕм нӕ равдысты. Хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс дӕрддзӕф хъӕуты. Земский доктор ӕмӕ Земский фельдшер программӕтӕ ӕнтыстджынӕй кусынц дарддӕр нӕ республикӕйы. Ацы аз та дзы цал специалисты бацархайдзӕн? Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм цӕттӕгӕнӕн 13 центры байгом кодтой республикӕйы районты. Ӕдӕппӕтӕй ахӕссыдысты 3000-ӕй фылдӕр ахуыргӕнинагыл. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕсивӕдӕн уый хорз ӕххуыс у. Семӕ лӕвар кусынц раззагдӕр ахуыргӕнджытӕ. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй ахӕм центртӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты дӕр байгом кӕной. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл. Грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц ивгъуыд къуыри фӕкъаддӕр 16 ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты. Уый алы кары минӕвӕртты хсӕн. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Карантины сӕхгӕдтой ӕрмӕст иу кълас. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн стационарты дзӕбӕх кӕнынц 81 адӕймаджы. Уыдонӕй 62 сывӕллӕттӕ. Ӕмбырды уӕлдай ӕргом аздӕхтой Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕм. Фарӕстӕм маймӕ базилдзысты ӕфсӕддон техникӕйы хуызӕгтӕ ӕмӕ Барбашовы фӕзмӕ. Районты разамонджытӕ дӕр хъуамӕ саразой бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн пълан. Нӕ бӕстӕйы электрон хызты комплексыл ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак цы ӕмбырд амыдта, уым. Видеобастдзинады руаджы дзы архайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Сӕйраг темӕты хсӕн уыд энергон тых хӕццӕ кӕныны куыст ӕдасдӕр, ӕнтыстджындӕр ӕмӕ хӕрзхъӕддӕр кӕнын. Регионалон хицауадӕн вице-премьер бабар кодта уыцы фарстатыл бакусын, энергетикӕйы объектты хъомыс фӕфылдӕр кӕныны программӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Прокуратурӕ та хъуамӕ цӕст дара фиддонты хъуыддагмӕ, стӕй электрон хызтӕй ӕнӕзакъонӕй чи пайда кӕны, уыдонмӕ. Дзанайты Барис фембӕлд министртимӕ. Ӕмбырды архайджытӕн бабар кодта Дзӕуджыхъӕуы аивадон училищӕйы бындурон цалцӕджы проектон-сметон гӕххӕттытӕ сног кӕнын. Ивгъуыд аз ахуыргӕнӕндоныл сӕххӕст фӕндзай азы. Ахуыр дзы кӕны бирӕ фӕсивӕд ӕгас республикӕйӕ. Бӕстыхай та у базилинаг. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ хауы, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕм, ӕмӕ уал ын раздӕр хъӕудзӕн йе ддаг бакаст среставраци кӕнын. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой ӕхсӕнадон транспорты модернизацийыл. Ацы аз Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 92 ног автобусы. Сӕ иу хай кусдзӕн Дзӕуджыхъӕуы маршруттыл, иннӕтӕ та республикӕйы муниципалитетты ӕхсӕн. Хӕдтулгӕтӕ уыдзысты нырыккон системӕтӕй ифтонггонд. Сӕ фыццаг хай ӕрбахӕццӕ уыдзӕн мартъийы астӕу. Хицауады уӕнгтӕ ӕрныхас кодтой туризмы рӕзтыл дӕр. Сӕрмагондӕй ӕрлӕууыдысты модулон фысымуӕттӕ аразыны проекттыл. Ногдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Уӕрӕсейы цӕрджытӕм фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ. Фӕкарздӕр уыдзысты ипотекон кредитты домӕнтӕ. Уӕрӕсейы банк фӕфылдӕр кӕндзӕн тӕссаг уавӕртимӕ баст уӕлфиддоны коэффициенттӕ. Уый хъӕуы уымӕн, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕхи ӕгӕр кредитты бын ма фӕкӕной. Мартъийӕ ма хъӕууонхӕдзарадон цӕрӕгойты ӕнӕмӕнг хъӕудзӕн маркировкӕ кӕнын. Дӕтдзысты сын сӕрмагонд коды хуызы арӕзт дамгъӕтӕ ӕмӕ цифрӕтимӕ идентификацион номыр. Хӕсдзысты йӕ бӕрӕггӕнӕнты иумӕйаг базӕмӕ. Уыцы ногдзинад хъӕуы уымӕн, цӕмӕй фосы хӕцгӕ низтӕ ма парахат кӕной. Стӕй кӕцӕй цӕуынц уыцы низтӕ, уый рабӕрӕг кӕнынӕн. Россельхознадзор ахӕм домӕнтӕм гӕсгӕ цӕрӕгойты хынца хъуамӕ лӕвар. Фӕлӕ сӕ хицӕуттӕн маркировкӕ кӕнын хъӕудзӕн сӕхи хардзӕй. Фыццӕгӕм апрелы Уӕрӕсейы бафтдзӕн социалон пенситыл. Рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ 938 сомы. Афтӕмӕй пенсийы бӕрц суыдзӕн 13 500 сомы бӕрц. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ пенси исдзысты 1392 сомы фылдӕр. Афтӕмӕй фиддоны бӕрц суыдзӕн дыууын минмӕ ввахс. Ӕнӕдарӕгӕй чи баззад, уыдон та исдзысты 16 000 сомы. Ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хӕсты инвалидтӕ исынц, социалон бындурыл кӕй банымадтой, ахӕм паддзахадон пенси. Уыдонӕн дӕр сӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы социалон фиддонтӕ исынц фӕдзӕхстадон пенсийӕн ӕмбӕлгӕ баллтӕ чи нӕ сӕмбырд кодта, уыдон. Се хсӕн ахӕмтӕ куы разына, зӕгъгӕ сын фӕдзӕхстадон пенси ӕмбӕлы, паддзахад та сын социалон фиды, уӕд уыцы цӕрджыты курдиатимӕ фӕсидын хъӕуы Уӕрӕсейы социалон фондмӕ. Кусджытӕн гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына фӕсаууонмӕ кусыны бар рынчындоны сыф исыны бӕсты. Закъонмӕ гӕсгӕ ацы ногдзинад сфидар кӕныныл ныридӕгӕн архайд цӕуы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Паддзахадон Думӕйы фӕллой, социалон политикӕ ӕмӕ ветеранты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Ярослав Нилов йӕ телеграм-каналы. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй кӕд кусӕг цӕттӕ у йӕ хӕс фӕсаууонмӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, уӕд ын ахӕм бар хъӕуы раттын. Фӕлӕ уый хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа барвӕндонӕй, стӕй куыстдӕттӕгимӕ баныхас кӕнгӕйӕ. Уыимӕ ма уавӕр специалистты ӕнӕниздзинадыл хъуамӕ ӕвзӕрырдӕм ма сахада. Уый руаджы кусӕг йӕ мызд нӕ фесафдзӕн, организацийӕн дӕр йӕ куыст нӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн. Гуманитарон ӕххуысимӕ ног регионтӕм нӕ бӕстӕйы физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕй фыццаг ацыд цӕгатирыстойнаг Туаты Азӕмӕт. Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардийы проекты руаджы педагогтӕ ӕмӕ волонтертӕ ӕмбырд кӕнынц гуманитарон ӕххуыс. Абон Азӕмӕт сыздӕхт республикӕмӕ ӕмӕ фембӕлд бархионтимӕ. Дыууӕ къуыри скъоладзаутӕн арӕзтой патриотон хъомылады уроктӕ. Иумӕ ӕмбырд кодтой ӕххуыс ӕмӕ йӕ ӕрвыстой не фсӕддонтӕн. Уымӕй уӕлдай фыццӕгты змӕлды федералон программӕмӕ гӕсгӕ зылдысты мысӕн бынӕттӕм. В рамках педагогической миссии мы проводили не только занятия по физической культуре, а также вели разговор о важном. Я бы очень хотел туда еще раз вернуться и надеюсь, не один, а со мной будут наши педагоги, которые также присоединятся к нашей миссии. Ну и хотелось бы конкретно отметить тот факт, то, что каждый, кто побывал уже от Республики Северная Осетия Алания в новых территориях с гуманитарной миссией, обязательно изъявил желание о том, что хочет вернуться туда. Азамат стал не исключением, и впоследствии мы будем проговаривать вместе с Министерством образования Республики при поддержке движения первых, мы будем говорить о том, чтобы Азамат вернулся уже в другие области наших новых территорий для проведения подобной гуманитарной миссии, именно педагогической миссии, с которой он изначально и направлялся. Земский доктор ӕмӕ Земский фельдшер паддзахадон программӕты руаджы хъӕуты кадрты фарста иуварсгонд цӕуы. Ӕмбӕлгӕ специалисттӕ фӕзындысты республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Уым сӕм уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Регионы 2014 азӕй куыст ссардтой 80 медикы. Проекты фӕлгӕты райсынц иухаттон фиддон. Ацы аз паддзахадон ӕххуысӕй спайда кӕндзысты ноджы 34 дохтыры ӕмӕ дыууӕ фелсыры. Программӕйы хъомысы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Махческы фелсырон пункты Тадеты Марат кусы ныр ӕхсӕзӕм аз. Дӕрддзӕф хӕххон хъӕуы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Нырыккон фелсырон-акушерон пункт ӕмбӕлгӕ ифтонггӕрзтимӕ. Ӕрыгон нӕлгоймаг ардӕм ӕрбацыд 2008 азы Земский доктор программӕмӕ гӕсгӕ. Уӕдмӕ Махческы цалдӕр азы дӕргъы дохтыр нӕ уыд. Программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ фондз азы бакуыста, фӕлӕ уый фӕстӕ дӕр Махческы цӕрджытӕн лӕггад кӕнынмӕ баззад. Косун фондз анзи уже мӕ программӕ фӕцӕй, фал нӕма гъавун ами мӕ куст уадзунмӕ. Косӕн, ами бал косдзӕнӕн, ами уӕддӕр постоянный кустӕй, удта ами мӕн адӕни хӕццӕ дӕр ӕнцондӕр ӕй. Адӕймагбӕл си уӕхӕн устур уаргъ нӕййес. Да, ес, фӕууй рӕстӕгутӕ, кӕцидӕр рӕстӕг фулдӕр фӕууй сӕйгитӕ, кӕцидӕр рӕстӕг минкъийдӕр фӕууй. Фал архайӕн, ӕнхус кӕнӕн адӕнӕн. Ма мӕ фӕндуй идарддӕр дӕр ами косун. Цӕуй мӕ зӕрдӕмӕ хонхи куст. Ранӕ нӕ вардтонцӕ хӕдзарӕ дӕр. Алцӕмӕй дӕр рӕвдзӕ хӕдзарӕ. Уыимӕ ма иухаттон фиддон милуан сомы бӕрц. Къуылымпыдзинӕдтӕ ййӕфта ӕрмӕст зымӕгон, дзуры Марат. Фӕндӕгтӕ-иу миты бын фесты. Сӕрдыгон та куыст фылдӕр вӕййы, туристтӕ дзы кӕй фылдӕр кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ Махческы ӕдӕппӕтӕй цӕры 180 адӕймаджы. Хъӕбӕр устур арази кӕнӕн нӕ министерствой еуӕхӕн программӕ ке скодтонцӕ, ке ӕнхус кӕнунцӕ молодой специалисттӕн, дохтиртӕн куст ке дӕттунцӕ, ке се не скуст, кӕми косонцӕ, цӕхӕн уавӕрти косонцӕ, хеуони хуарздзийнадӕбӕл архайуй нӕ министерство дӕр. Ма мах дӕр аразиан косӕн хеуотӕ. Йӕ уавӕртӕй разы у фелсыр Хӕмыцаты Алетӕ дӕр. Уый Земский фельдшер программӕмӕ гӕсгӕ ФАП-ы кусы афӕдзырдӕгӕй чысыл фылдӕр. Ӕрвылбон дӕр цӕуы Цыколайӕ, уый тыххӕй йын рахай кодтой хӕдтулгӕ ӕмӕ иухаттон фиддон 750 000 сомы. Цалдӕр мӕймӕ базыдта хъӕуы ӕппӕт цӕрджыты дӕр. Хохмӕ ку цудтӕн косунмӕ, уӕд мӕмӕ уотӕ кастӕй, што зин косӕн мин си уодзӕнӕй. Фал ку рацудтӕн кустмӕ, удта ибӕл дардтӕн хъӕбӕр дзӕбӕх ӕнгъезуй ами дӕр косун. Зин косӕн си нӕй, адӕни хӕццӕ дӕр ӕнцон ӕй. Ма идарддӕр архайдзӕн. Ацы аз программӕ «Земский доктор» ӕмӕ «Земский фельдшер»-мӕ гӕсгӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм ацӕудзысты 34 дохтыр ӕмӕ астӕуккаг къӕпхӕны дыууӕ кусӕджы. Ахӕм ӕххуыс республикӕйы медицинон кусджытӕн кӕнынц 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Ныридӕгӕн дзы спайда кодтой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ленк кӕнынӕй ерыстӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Юный дельфин 2024 сарӕзтой Цӕгат Кавказы паддзахадон хӕххон-металлургон институты. Архайдтой дзы фондз командӕйы. Ӕрыгон спортсменты кар 8-ӕй 13 азы онг ерыс кодтой ленк кӕныны цыппар хуызы. Тыхджындӕрты равзӕрстой алы кары категорийы дӕр. Ерыстӕ сарӕзтой горӕты администрацийы фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитетимӕ. Мадзал баст у Дзӕуджыхъӕуы 240 азы бӕрӕгбонимӕ. Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕ райстой спортивон разрядтӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.